Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, halani boi pe hanami manombah Ham bani borngin on. Janah sihol ma hanami manjalo hata-Mu Tuhan, marsahap ma Ham. Ai domma sirsir hanami manangihon Ham. Ibagas Jesus Tuhannami martonggo hanami hu Bamu. Amen. Horas, salom ma hubanta haganupan, nasiam bapa pakon inang na hinaholongan ibagas Tuhan Jesus. Hata Naibata na ondos hu tongah-tongahta, ai ma na tarsurat bani 1 Petrus bindu 2 ayat 1 das hubani ayat 5. Sonon ma hata ni Naibata. Gabe batu na manggoluh i rumah ni Naibata. Ai pe ambukkon nasiam ma sagala hajahaton, sagala pangototoion, hasipakulah-kulahon, subil ampa sagala tukas-tukas. Songon dakdanak na baru tubuh, horahan ma nasiam bani tadah partonduyon na pitah, ase lambin magodang nasiam halani ai anjaha maluah. Anggo na tongon ma domma idai nasiam dear layak ni Tuhan in, hubani ma nasiam roh batu na manggoluh in, na niambukkon ni jolma tongon, tapi na pinilih anjaha na maharga bani Naibata. Sai ra ma nasiam paulion songon batu na manggoluh, jadi rumah partonduyon ampa hamalimon na mapansing, laho mamboan galangan partonduyon harosuh ni uhur Naibata marhitei Jesus Kristus. Amen. Sonai ma dasni. Salom. Selamat borngin ma hubanta haganupan, nasiam bapa pakon inang, age pe i rumahta be hita maribadah das hubani panorang on. Tenger do uhurta bahwa marhasoman Tuhan, iasomani, ipargogohi do hita mandompakkon pargoluhan on. Nasiam bapa pakon inang, adong ma sada niombah, sada anak bani sada keluarga. Jungkat tumang anak ni on uhurni das habani. Bani sada panorang tartangkap ma niombah ni on, janah uhumanni ai ma uhuman matei. Dob konsi itangar orang tuani na masa on bani niombahni, roh ma bapani, orang tuani niombah on, hubani tempat ianan ia laho ihukum mati. Roh ma nini bapa ni on hubani parjaga ai, nini, "Ahu ma manggantihkon ia bani uhuman on, paluah nasiam ma ia." Ibagas na so panagaman, sonai ma pangakuan ni bapani, orang tuani ai, tarsonggot ma niombah on, roh ma ia manjumpahkon bapani on, nini, "Bapa, mase ma sonai ra Ham manggantihkon ahu, padahal sadokah ni on ahu ma niombahmu sijungkatan, lang ongga hubaen malas uhurmu." Tapi nini bapa on hubani niombahni, "Ai ma dambia, sonai ma holong ni uhur hubam, anakku." Hita haganupan, manektek ma iluh ni niombah on. Halani sonai ma hape sebagai seorang ayah, sada bapa, sirsir do ia matei manggantihkon uhuman na ialami ni niombahni. Hita haganupan, sonai do homa bani teks ni ambilanta bani panorang on. Lobih sonai hape na ibaen Jesus i tongah-tongah ni kehidupanta, bahwa Jesus ai roh manobus ham pakon ahu, manobus hita, bahkan sampai mati tarsilang laho mangkopkop dunia on. Boi idah hita bani 1 Petrus bindu 1 ayat 18 das hubani 19. Ase buka hita ma Bibelta bei. 1 Petrus bindu 1 ayat 18 das hubani 19, nini sonon. Ai botoh nasiam do, sedo marhitei arta na ra maseda, omas barang pirak, ase maluah nasiam humbani pargoluhan nasiam na so margagan in, na tinean nasiam humbani bapa nasiam. Tapi marhitei daroh ni Kristus na maharga in do, na songon daroh ni biri-biri na so martikas, na so marsining. Nini ijai ipatakas bani teks ni na domma ibasa hita nongkan ai, ihatahon sedo marhitei omas barang pirak ase maluah kita. Tapi ternyata kita ditebus dengan harga yang begitu mahal. Ai ma nini ijai marhitei daroh ni Kristus na maharga bani ayat 19. Hita haganupan, ham pakon au, haganup dunia on sonai ma hargani hape. Ibagas Kristus Jesus domma itobus hita humbani dosanta. Halani ai, sonaha do goluh ni halak na domma itobus ai? Ai ma teks ni ambilanta na domma ibasa hita nongkan, nini bani ayat 1, ai pe. Anggo bani bahasa Indonesia ihatahon lebih tajam do ai. Anggo ibasa hita bani Alkitabta, ternyata kata ai pe ai iganti do dengan kata karena itu. Buanglah segala kejahatan. Bani bahasa Simalungun nongkan ai, domma ibasa hita, ambukkon nasiam ma sagala hajahaton. Halani domma itobus hita dengan harga yang begitu mahal, tontu goluhta sonari ai ma maningon. Karena itu, buanglah segala kejahatan. Kejahatan ai ma kehendak buruk yang aktif. Anggo isungkun hita marsada-sada, aha do kehendak buruk na sonari aktif bani goluhmu, ibagas uhurmu, ibagas dirimu? Tontu on ma na maningon iambukkon hita. Harus kita buang jauh-jauh dari kehidupan kita. Na paduahon nini ijai ai ma pangototoion. Bani bahasa Indonesia ihatahon tipu muslihat. Istilah on ipake bani sada perumpamaan songon sada halak na mangkail. Tontu nasiam bapa adong ma ra siholan tene laho mangkail. Atap ongga be do hita on mangkail. Igambarhon do ai bani sada umpan ni halak na mangkail, umpanni. Memang songon na mantap do anggo inangkon umpan ai, tapi ternyata umpan na ibahen nongkan ai adalah ase boi do itangkap, ikail dengke atap ikan ai. Hita haganupan, hal ini manggambarhon sonai ma na gati terjadi bani dunia on, tipu muslihat, songon umpan nongkan ai. Ra do ra isodorhon sipanganon na enak, tawaran yang luar biasa. Tapi ternyata kita harus hati-hati. Anggo ai adalah umpan nongkan ai laho menghancurkan, manangkap hita, parsedahon hita bani dunia on. Ai ma na igoran nongkan ai tipu muslihat. Na patoluhon ai ma hasipuk pakulah-kulahon. Bani bahasa Indonesia ihatahon kemunafikan. Ini igambarhon songon sada teater na igambarhon bani halak na marsahap i balik ni topeng ai. Coba bayangkon hita, anggo adong sebuah pertunjukan, misalni Hape na marsahap ibalik ni alat peraga na ipakeni ai, ternyata hape lang ia. Hanya sekedar topeng do ai. Na marsahap nongkan ai, karena di balik topeng itu ada orang yang memainkan peran di sana. Hita haganupan, ternyata bani kehidupanta on, naha do hita padaohkon karakter nongkan ai, lang adong ijai topeng kemunafikan na ipake hita i tongah-tongah ni pargoluhanta. Na paopathon ni nongkan ai, ai ma subil. Bani bahasa Indonesia tahun kedengkian. Itu adalah kecemburuan untuk memiliki sesuatu yang dimiliki oleh orang lain. Bayangkon hita anggo dong ma banta subil, dengki, tidak tahan melihat apa yang dimiliki oleh orang lain. Hati-hati hita tene, tongah-tongah ni jaman on, anggo seandaini bani goluhta on, aha na dong baen halak sol banta. Itu bahaya do ai. Anggo seandaini bani kehidupanta on, apa yang dimiliki oleh orang lain harus juga menjadi milik kita. Tontu inilah karakter na igoran subil, dengki bani kehidupanta. Kemudian na palimahon ihatahon tukas-tukas. Bani bahasa Indonesia kata tukas-tukas ai, ai ma fitnah. Fitnah itu adalah berbicara yang jahat tentang orang lain untuk mencemarkan nama baik orang lain. Yakin do au, i tongah-tongah ni pargoluhanta, boi do terjadi homa karakter na suka memfitnah, sihol parsedahon halak na legan, mansahap-sahapi halak na legan, padahal sasintongni nasiam bapa pakon inang, ijin hita berkarakter ingin mencemarkan nama baik orang lain. Ijai ma hape luar biasa hukuman Tuhan, anggo ipabalik Tuhan holi ai homa i tongah-tongah ni kehidupanta. Sukun-sukun banta, humbani lima hal nangkon ai, na ija ma gatinan sogop bani goluhta. Tontu bani panorang on, hatahon hita ma ibagas uhurta, buanglah itu. Ambukkon ham ma ai. Kita mau menjauhkan itu dari kehidupan kita. Lang adong be karakter mangkorjahon hajahaton, pangototoion, hasipakulah-kulahon, subil, fitnah i tongah-tongah ni kehidupanta. Karena apa? Kita telah menerima Kristus bani pargoluhanta on. Na paduahon nini ijai adalah bani ayat 2 ihatahon, songon dakdanak na baru tubuh, na horahan bani tadah partonduyon na pitah. Bahasa Indonesia ihatahon air susu murni yang rohani. Ilustrasi on pataridahkon sonaha do sada dakdanak na baru tubuh bergantung mutlak bani pengasuhni atap inangni. Sonaha do sihol ni uhurta laho manjalo hata ni Tuhan na gabe kekuatan banta mandalani goluhta siganup ari. Hape lang tarhorjahon hita, anggo lang Tuhan gabe hasomanta. Hata ni Tuhan ai ma mambobai hita ase jelas arah pardalanan ni goluhta on. Sukun-sukun banta. Huja do sonari surdung ni sihol ni uhur ni ham? Huja do sonari surdung ni kerinduan kita? Tontu anggo ikilas balik, haganup do hita rindu siholan hu rumah ni Naibata, marparsaoran pakon Tuhan i tongah-tongah ni kehidupanta on. Mungkin hinan tingki peraturan ini masih berlaku, ya bebas do hita hu gareja jam 3, antigan pe ai, martumpu, bersekutu. Tapi dob konsi terjadi na masa on, baru ma iahapkon hita, iya ya, begitu sangat berarti dan berharganya itu. Hita haganupan, pertanyaan bagi kita adalah, Huja do surdungni sihol ni uhurmu bani panorang on i tongah-tongah ni kehidupanta? Biarlah kita semuanya rindu, marsihol ni uhur, membangun tetap hubungan relasita pakon Tuhan i tongah-tongah ni kehidupanta. Kemudian nini ijai, halak na marsihol ni uhur, marparsaoran, membangun hubungan i tongah-tongah ni pargoluhanni bani Tuhan, ternyata tujuanni ijai adalah ase lambin magodang. Bani bahasa Indonesia tahun bertumbuh. Halak na bertumbuh bani goluhni hari lepas hari akan semakin lebih baik. Ibaratni bani sada hayu na begitu dimulai untuk ditanam, semakin hari pohon itu akan semakin bertumbuh, dia akan semakin kokoh, berakar yang kokoh. Janah pada akhirni dia akan berbuah, marbuah na ramos. Sonai ma homa age bani pargoluhanta on hape, Bapa Inang. Ase bani goluhta on semakin hari kita semakin bertumbuh. Hassi pe berbagai hal na mungkin terjadi i tongah-tongah ni kehidupanta. Songon doding ai, suka duka dipakainya untuk kebaikanku. Age bani situasi kondisi na idompakkon hita dengan virus na masih mengancam pargoluhanta bani panorang on, naha do hita boi bertumbuh ibagas iman pakon haporsayaonta bani na masa on. Kita percaya, tenger do uhurta, nini ijai, maluah do Ham pakon ahu. Kita akan beroleh keselamatan. Jumpah kita do tujuan ni goluhta ai ma jumpahan haluahon na sadokah ni dokahni, na kekal ai ibagas Kristus Jesus. Kemudian na patoluhon, isobut ijai bani ayat 3, anggo na tongon ma domma idai nasiam dear layak ni Tuhan in. Pertanyaan sukun-sukun banta adalah, naha domma na nitongon idai ham, idai hita dear layak ni Tuhan bani goluhta on? Sonaha do halak na domma mandai dear layak ni Tuhan i tongah-tongah ni pargoluhanni? Hal on boi basa hita bani 1 Petrus bindu 2 ayat ni ayat 9. Ipartajam do ijai bani ai bindu 2 ayat 9, tapi marga na pinilih do nasiam, harajaon hamalimon, bangsa na mapansing, bangsa ni Naibata sandiri, ase iambilankon nasiam ma dear ni hauhuronni na dob mandilo nasiam humbani na golap hu aliharonni na gok halongangan in. Ternyata hita haganupan, kita ini adalah orang-orang pilihan Tuhan, marga na pinilih ni Naibata. Idilo do hita laho mangambilankon Ambilan na Madear. Sonaha ma tongon goluhta on domma mengalami banyak halongangon i tongah-tongah ni goluhta. Hita haganupan, mungkin ongga do idah kita sebuah iklan di televisi, iklan tentang pizza. Ra do tingki manonton ai, enak manadai sipanganon ai. Sanggah idah kita bagaimana dia mengkonsumsi, mangankon ai, mantin ma tumang idahon. Anggo isungkun hita marsada-sada, enak do pizza ai. Mantin do pizza ai. Boi do ihatahon hita, enak do tumang. Tapi ternyata anggo lape idaihon ham, anggo lape ongga ipangan hita ai, naha ma hita patugahkon bahwa pizza itu enak? Anggo isungkun misalni bani sada ompung, aha do na ongga idai ham na mantin, ompung, bani goluhmu? Ra do ihatahon ompung on, na mantin, na enak hudai ai ma anggo mangankon na nidurung. Ya, itu beda do tene. Halani domma ongga idah inumpungonna hamantinni dengke ikan na nidurung. Hita haganupan, sonai do age bani kehidupanta on. Ternyata hata ni Naibata mangkatahon bahwa tanda na dob naidahi hita, domma inikmati hita goluh na martuhan on, maningon do hape taridah ai bani buahni i tongah-tongah ni pargoluhanta. Sebagai halak na domma mandai, mengecap, merasakan, menikmati bagaimanakah hubungan yang luar biasa bersama dengan Tuhan, taridah ma ai bani pargoluhanta. Ninokan ijai do ma tangkas padaohkon masam ni hajahaton, dan kita harus berjuang untuk terus menghadirkan buah-buah yang baik i tongah-tongah ni kehidupanta on. Kemudian nini ijai, aha do resepni ase boi ipadaoh hita ai? Ayat 4 das hubani ayat 5 ihatahon, roh ma hita bani Jesus. Halani Jesus do batu na manggoluh ai. Age pe Kristus domma matei iparsilangkon, tapi Jesus domma marsangap marmulia mulak manggoluh humbani na matei. Domma talu hamatean ibaen Tuhanta Jesus in. On do dodingta bani ari Minggu na domma irayahon hita bani Minggu na salpu. Sebagai halak na domma mangahapkon domma talu hamatean ai, hidup kita sekarang adalah hidup yang berguna. Gabe rumah partonduyon, rumah hamalimon na mapansing, laho mamboan galangan partonduyon harosuh ni uhur bai Naibata ibagas Kristus Jesus. Halani ai hita ganupan nasiam bapa pakon inang, dong ma hape labani na dob ijalo hita Kristus bani goluhta on. Dong ma labani bahwa domma Minggu na salpu ai iadongkon hita Kamis Putih, Jumat Agung, irayahon hita pesta Paskah parpuhoon ni Kristus, janah masuk hita bani Minggu Tuntunan. Bani hal na domma idalani hita Minggu na salpu ai, sonaha? Dong do pangkorhonni ai, dong do labani ai, bahwa domma inikmati hita, domma ialami hita, domma idaihon hita. Bagaimana Tuhan itu luar biasa mangkaholongi ham pakon ahu. Ulang namin ibadah ai lopus lang adong limbasni bani goluhta. Pangkorhon ni ibadah ai taridah ma homa ai i tongah-tongah ni goluhta on. Hidup kita menjadi galangan na manggoluh, galangan na misbou bani Naibata. Boi idah hita bani Rom 12 ayat 1 hubani ayat 12. Ihatahon ijai, karena itu saudara-saudaraku, aku menasehati kamu supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Itulah ibadahmu yang sejati. Janganlah kamu serupa dengan dunia ini, tetapi berubahlah oleh pembaharuan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Hita haganupan, on do homa sura-sura ni Tuhan i tongah-tongah ni kehidupanta on. Adong ma sada inang na domma hona penyakit kanker stadium 4. Domma 4 tahun inang on berjuang melawan naboritni ai. Tapi ia tetap tegar, berjuang melawan sakit dan berusaha mengurupi halak na legan. Bani sada panorang, isungkun ma inang on bani sada wawancara televisi. Isungkun ma ia, "Inang, aha do rahasia bani goluhmu, mase boi ham mangurupi halak na legan, padahal ham pe namin patut do siurupon?" Balos ni inang on sonon, "Sanggah ahu boi mambahen halak tarsirom, tersenyum bani goluhku, membuat orang lain tersenyum dan membantu orang lain sekecil apapun, ijai ma ahu boi gabe tarsirom. Di situlah aku bisa tersenyum. Aku tidak tahu kapan hidup akan berakhir, tapi aku sudah melakukan yang terbaik dan tidak pernah menyesali hidup. Sonai ma homa hita ganupan, nasiam bapa pakon inang. Aha do na madear na domma ibaen hita, dan kita tidak pernah menyesali kehidupan yang diberikan Tuhan kepada kita. Baen ham ma, baen hita ma goluhta on gabe galangan partonduyon harosuh ni Naibata. Ipargogohi ma hita. Domma buei na mantin idai hita na martuhan on. Marilah kita membagikan na mantin ai, na madear ai homa hubani hasomanta. Amen. Marilah kita berdoa, martonggo hita. Tarpuji ma Ham Tuhan, domma tongon itobus Ham hanami marhitei daroh-Mu, harga yang begitu sangat mahal i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Halani ai Tuhan, pargogoi Ham ma hanami, ase boi homa hanami menghadirkan tanda na dob idaihon hanami dear ni layak, idop ni uhur-Mu bani pargoluhan nami. Ipataridahkon hanami ma ai Tuhan, marhitei manggijigkon, membuang segala kejahatan na dong i tongah-tongah ni pargoluhan nami. Biarlah Tuhan kami terus bertumbuh, marbuah na ramos i tongah-tongah ni kehidupan nami. Sekecil apapun yang bisa kami lakukan sebagai bukti bahwa hanami on adalah anak-anak na domma itobus Ham. Tarpuji ma Ham Tuhan. Age i tongah-tongah ni kondisi kehidupan nami, na buei ope na borat tumang idompakkon hanami tongah-tongah ni goluh on. Mari Tuhan Engkau yang berkuasa, pasu-pasu Ham setiap keluarga, setiap pribadi, anak-anak kami, kesehatan kami Tuhan. Tuhan yang terus menjaga, memelihara. Ondos ma Tuhan pargoluhan nami. Paruhuri Ham hanami, janah pamonang Ham hanami Tuhan, mandompakkon dunia on. Ibagas Kristus Jesus, domma martonggo hanami hu Bamu. Amen.